Ang nuk phaima hwnkhe nokni phai nuk phaimani ang dogan rwnai si do, dogan rwi customer rok thang saikha, teren lama o kaisa borok thwi tongkha. Hwnkhe chini borok tei kaisa kok hwnkhe chwng chini borok wngwi belai kheno kha kamo. Aboni bagwi hai gotna rok chwngbo sasuk maya, ang dogan rwnai se. O dogan rwnai wngwi kaisa customer thangwi saywi ang phai naiphima se. Boroni hinwi saida mankha para Obo rok? Boroni hinwi saimankha, Chairgoira Mandai side ni hinwi sawi borok khna rwkha. Hwnkhe khai ang bo nirdisto saimaya chwng Joynagar ni borok. Oro train no nangwi thwikha hinwi samani. Abo nirdisto saimaya ta. Tamo. Thwi thanai. Ani mwnai, apon mwnai. Bo hai khe nokhormani nokni? Bo wngko 15 din kakha, 15 din pore, ek sapta kakhe nogo thang phaikha. Nogo thangwi bini ri rok kagoj tu phaikha bo. Phaimani pore khai tabuk eko sapta kakha ta nogo sokya kho. Tam khai emni khe? Bo bata o kam khaina phaimani. Bata o kam khaio. Bo bata o kam khai bo? Ang bo bata bo wngko Chomnogo na kaka bai phaima ta. Khe bo somoi kwthwi khobor khna khna? Ang khnamani 7ta, 7:30 digi khna khna. Bini mung khe tamo? Obiram Debbarma. Bini para khe? Poschim Soigoria. Poschim Soigoria Mandai na? Mandai. Yes, Mandai. Kaithirambari. Kaithirambari na? Tabuk bono postmortem no twlang thani. Borok tamo khaina abo sachwng saimana kya. O bag o bini document tongo no khobor sai mansi. Babi logo gwnang. না, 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 এটা তো green office, sir. Sanai ang to phai nuk phainai se, koita somoi gotna wngkha abo chwng saimaya. Oke, chwng aspas ni borok, o train lama gana ni borok. Bong family ni borok phaikha? Bong family bini oro ta bo dada buphai to phaijak. Bono no kaham khe swngnai sidi. Bong nong borok walaija phaikha, na samung tangna phaikha, na bo jaga thangwi phaikha. Hwnkhe re lama kwthwi mama ba. Chwngbo sasuk maya aswk. O jagani bumung khe tamo? O Joynagar, o mukhai chini Uttor Joynagar. Uttor Joynagar na? Uttor Joynagar. Aswk kok. Khatu. Amba chwngbo iba swng thangla. আমরা একটা খবর পাইছি রেলওয়ে ইয়ে থেকে, এই স্টেশন মাস্টার থেকে যে খবর পাইছি যে একটা জিরানিয়া 100 159-এর ইয়েতে 2-3-এর মধ্যে একটা রান ওভার হয়েছে। এই খবর ভিত্তিতে আমরা আইছি। নাম কিতা স্যার, ঘটনা যে? এই যে মারা গেছে, এর নাম অবিরাম দেববর্মা। পাড়া? বাড়ি হচ্ছে ছয়ঘরিয়া। এখন অব্দি আইডেন্টিফাই হয়েছে বডি, আমরা পোস্টমর্টমের জন্য জিবি হাসপাতালে নিয়ে যেতেছি। Thank you, sir.